nilitum labang so perangke kepa nangko kalam pe bang lapu hilo nilitum karbiang long solang do kacing hona nilitum karbiara doan nalitum tame cinik lo pini pipos nilitum labang so perangke panang kokma nasi keceng si pini nilipu kangtung lapu hilo ate nilitum ladak arjeding klui pen nilitum dak karbiang long nilitum ladak nilitum karbiang long hawaran nilitum siksidul itu nilitum ladak nilitum hawar long aron nang itik tang hala so arona teng pen nilitum ladak karbiang long lapen ku asam ada kami nilitum ahoy hala so ahoy long nilitum entry tax gate apa do bondo lasi nilitum pu west karbiang long pusitan nilitum ladak tumpreng kai sido lapen isi nilitum ladak ranai mah forest border hadak kami nilitum isido lapen aku isi nilitum pu boithalang so hawar kami isido lasi nili laso aputhak sodap mate muhet jong nilitum birta ke long je haladak entry tax gate bang haladak inkirche aron kang caba tumpren lasi luwe pen kami nilitum labang so porlong bom lo ladak lason sona birta lason charwo saitu lasi laso ko charwo sai long nilitum pen analam ke inklung sablo pen analam te nilitum kami inquiry lo lasi ladak bang kecok ceke nilitum karbiang long autonomous council kecok ce tip utakali ladak kecok ce bangke lalo nilitum ladak gitu gate kasolai gitu aholdar atum ladak ajahak ahormu ador jitu kirung nai ador pasul peta dulu mate ajahak ke rung wet dulu lasi lasung bong ladak komane kaceton te ladak kamata tek je kong tum tadu kok lasi laso joine si laso gate long charwo saya joine tapi nilitum ladak arjiding klui pen nilitum karbiang long autonomous council atum putu kami nahai hoya gate nilitum tax gate jitu kirung boya dim bang inquiry committee hisab alang litum upalang pon kami nanggi polo lasi halai hoi kami kilidam dercet kati kok dukok ajoine si la pusi kami lasonang deng nang lidang kok lo lasi lasong bong nilipugang tung lapuh lo jenon labangso jitu kang hap cek nilitum entry tax dia bang ke prabjin penilitum dak ingpu nei lapen aku thot nilitum isia birta kelong nilitum karbiang long autonomous council dak nilitum CM sa alang li jungjung pen pusi tame non labangso tax department along alang li phan tame along pen ahin pen penang ana pressure bang penana complain bang lapen Delhi long supilong an pusi tame made Guwahati long an pusi tame laso complain bang lilu pusi nilitum birta long lo lasi laso ke li pen ajok tame non council long nilitum non cari bom karbiang long autonomous council long ake hoy nilitum Dr. CM Tuliram Sarphan positame labangso pressure nang kili kok ajone si alang li non immediate ladak taxation department atum phan hang thai si puthot labangso kang hap cheka puthak alang litum chingki chingwai pen sinon ako puthot labangso atex get bang ingpupon popusi birta long lasi nili lasong bang nili pudun thuji bang lapuhilo pader de pin pen labangso aget jitu ingkire halaso kangkire ada bangke ingpupon serak nangji athema lake nilitum karbiang long autonomous council nilitum ahoy lapen nilitum sik sidul aja kong lai bangke nilitum cepang wir nang ne cepang bo nang ne nasi kijut sini lagi puji bang lapuhilo get solai bo matum lapen council jitu taxation department atum pusitame labangso inquiry committee non eprang pen abang haladak palangdun pami pen si labangso nilitum entry tax get tame ahoy adui pinakot me heno kame kamno ladak mo kupine ko sonne nange mande ga jok nilitum ladak ahoy adui long nilitum problem tame dukokji nasi kijut sini li karbiang long autonomous council non cari bom ke thekiding nilitum ladak CM sar lapen nilitum dak MP MLA ke haidoan nang litum phan nilitum karbilu charli song pen isina chuningri mate lam the na pale dun lapuilo nang litum lahai hui taxation department pen chenglok kaprek kame son do ulang khlai hui puthak nang litum langpon pame pubu ningge thes nilitum pini labangso aferang ke phai mate long nilam the lapan sing ton koklo pardon so ferang ke mai ke phanang ko lam the bang lapulo non recently la Karbiang autonomous council pen ripona la so entry tax gate kang kir head mate kang hap head alam puthak la sini litum labangso press meet long pan pachining tung bang lapulo ke damtang ko son ma ke do voy aso teng si do tunang po atema laga ilitum siksidul long le lupinak na sila so problem mang kay ilitum mang bong si so lang po laga bahiratum nang pachiyok long ning alam ta bilati ahok lo itum siksidul adim pustame itum council da konan ni kelet do koklo ini si pinilabang so alam na klang long lo alam mang ke mohol kol det apis name alang le itum ningkan si pen batai from people so na inquiry ta be mon ni sini teng sebute nasi komande bangke as per government kapathik hala bangso kirung parung toy hala so aprasa teng ben kalita ta halo kilo elo medium bangke tidala bangke lito mangbong cepat kengut kita non son ingkir hap
ingkir tip bangke chok chedei nasi ri pachi pen ri pan sini itu main kana me karbing long autonomous council long aku ke thenai CM ben dang lok MP ben dang lok kana ko MLA do anu tam sama ke tringi itu mang la pulo la pen HOD minister tame alang li karbing long sor gali pus tame alang li same da mangen poran nang pin beng ni na peli tum long dolang karbing long pen kidun ala sam sit assembly long alang le deputy speaker alang le samel abang som alam ang important and mansi puthot particularly to nei alam ang ke laga 6 dul pinak 6 dul long ke council atum kisamana dim mang tax rung ya kong do tema council amena ka suslai ka char jabi ja kong pan nasi nom long chang jo lam ang ke pawedat kan samdin kan atum non husin tum karbing long autonomous council atin karbing long pan ring ripon long so mai long Hamren Regional Committee pen ladak methang sai hemlong press meet ke phanang ko kalam thi itum min khangjong kami ituma Central Executive Committee pen itum organizing in church te hai la pen gen itum mai ku head of the vitamin injelo asila bang so long sta minili lam the chepak lang poning tung athia bang ke karbiang long along ri la ke si 6 dul along ri pina la sila bang so long 6 dul aja kong nang kepa bob jiap khan abatai state government la pen central government na tum bibilang no nang ke claim ke phek kon long abang ke ni ni parti non he jong lang itu taxation department pen trading license ke check out sita me ladak inglong asok kalidet atum iltum karbiang long along taxation department ke thiding atum khan tang hek le inglong asok kalidet atum tek dun mate areng abu paso dun lason da taxi patuwe hejong tame kupi koson karon pen lone lada karbiang long autonomous council pen itum midu kirung labangso aget along sitame angsong pen order wang si kangkir klak lake ilitum karbiang long autonomous council phanangkar kan matenang lang plot si ke claim pusinil lalu labangso press meet pen nili lam thi cepak lang tu athi bangke lada ke labangso tax entry tax gate ke lake kupine tangkak kipang room tap syndicate kali alang litum pulo lake isi syndicate kali lake totally governor pen approval ke long pami pensil itum karbiang long autonomous council methang aja kong methang along ri midu kacirung pen ladak warsai kacipi fansi lake entry tax gate ke pado bolodang ke ladak ke labangso tax gate along ajat akisung pencenglok ajat akicok cie long ke pak geng aja kong lake karbiang long autonomous council along sidocok pulutang te karbiang lo termas konsil pan lang plot koson si state government lapen central government tum nangar kan pet peladak lapuson akam naik klaim peladak karbiang long vias karbiang long entry tax gitu an kangkir klung long labang ini li asam government lapen state government tum pani li arjung tum alang litum cini nema 6 idul aja kong kupilo alang tum cini nema abatai non ke doba masorkar state government pen central government pen karbiang long aja kong nagi free sakuria long tame non state government pen siladak vacancy report hayat tamenang kehang interview tamenang ke kolji apar ni si asonson taxation department pen kedo apne metha duty ka cheklem husi tame kengsang aso tum iltuma konsila pune phana ke tekla son thaka to we hata lapuson abatai pulotang de ilitum bang ke kupisi iltum ake me kamat hadun po lapen ke nili kacuning ria kangtung bang ke lapulo labangso tax get along iltum karbiang long autonomous council la peladak administrative law and order atum sitame kir cerap kacetu si donai pusini lipudam tum athe ke labangso ramaina get along sitame komentu ne ke hojaya sor komentu ne ke longka sor sitame ladak na ke ther na ke hap na ko utpar la pusona birta longdun lason taxi haladak ilitum with bridge along towar along hormu ke wan RD ko an ma ke do overload ma kalima halabangso RD kilin duna pan haladak puneta do with bridge do haladak sitame di mahasau long lintang ele ladak lin ne loku abatai ladak Hojai district la pen Nogam Nindogam district atum mane dak nakatengkheng la pusona birta nil tum long dun polotang te ladake karbiang long autonomous council atum ajak kong along ke bangke angtan ben kupi posinang ke jog dun red la pen bangke angtan alam karju pen state government la pen central government atum karbiang long autonomous council phana arkan pet la pusona sai posinang klembe la sini li tuning ring tung karbiang long autonomous council ke japon iltum tim karbiang long akhai tuliram rongang itum kecing hon chief executive member alang liphan iltum ningche thepik la pen ke alang liphan sinon tame towar cholang dinglo la pusona lam ki nong ke bang ji ar nian sitame la pusona lam ki bang ke wedji mate permanent solution ke bangi la pen la hai aget sitame pen na pen bang ke insam et pen mesen me at pen puthot nang kaching pu chui phansi nili karbiang lo termas council phansi tame chuni
Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klarda kabirta.